Bonjour, salam alaikum. Ncallah aql-ikum ikkel bien. Ncallah la vidéo-inu ad ken-d-taf ikkel bxir wa ɛla xir. Ass-a yid-neɣ lwaḥi un gâteau, un très très bon gâteau. Donc je vous laisse suivre la recette et les étapes avec moi. Bismillah. Donc on a besoin de quatre blancs d'œufs. Rebɛa les blancs n tmellalt. Lwaḥi 90 grammes n sucre cristallisé. Ad d-saliɣ en neige, le sucre ad t-ɛelleɣ en deux fois, ur sehhum ara bien sûr, une pincée de sel. Donc rebɛa bayaḍ n bayḍ u 90 grammes sukkar, ma nensawc recca n tmelḥ. Nṭelɛuh très très bien en neige. Ssukkar ndiruh en deux fois. Voilà كيفاش جا. دوكا نخليه de côté، نخليه من جهة باش ندير الخليط الثاني. والخليط الثاني، la deuxième phase, on met trois œufs، ثلاثة بيض، ثلاثة تملالين، trois œufs complets، ثلاثة تملالين هكني complètes. وسرنوغ سين les jaunes d'œufs، سين نوراغ نتملالت، زوج صفار، voilà، زوج صفار بيض. Donc درنا ثلاثة بيضات كاملين مع زوج صفار. نخلطوه بال batteur très très bien ونزيدو 130 غرام سكر. أسرنوغ 130 غرام نسكر، وتخلطوه س ال batteur، أما يفغد ال mélange ني blanc. هادي يفغ c'est un mélange mousseux blanc، يولي خليط أبيض. شوفوا كيفاش ولا. تورا سرنوغ 100 غرام الفارينة، 30 غرام الكاكاو. دوكا نزيدو 100 غرام فارينة و 30 غرام كاكاو. ولا ما حبيتوش ديروا الكاكاو، ديروا 130 غرام فارينة. مو تبغي مالا تعلمت la génoise نون شوكولا، علم direct 130 غرام la farine، الفارينة. Et on mélange énergiquement. تخلطمت هكايا avec un fouet، نا ستغنجاوت، نا avec une spatule. خلطمت très très bien. ماشي زعما بالعقل، نا خلطمت هكايا énergiquement، مليح مليح. ديفغ شغل de la mousse، زعما كي ديفغ ال mélange، franchement on dirait de la mousse. ومن بعد اددمغ les blancs ني en neige، نسخلطها لواحد la préparation هي chocolat en trois fois. دوكا نخلطو البياض البيض مع la préparation تاع الشوكولا ونخلطوه en trois fois. On mélange très très bien، بصح بالعقل. دوكا نخلطو بالعقل. Voilà، شوفوا كيفاش يولي ال mélange. ال four تاعكم سخنوه à 210 degrés من قبل. كي تبداو ديروا الكاطو تاعكم، سخنوا ال four 210 درجة، donc 210 degrés. شعلم ال four نون قبل ما تكونسي ما تخدم la génoise نون، شعلمت. ومن بعد نكعل قوينين السيليكون، tapis de cuisson هي. شنو تزمر ما تعلمت مستعمل وين سيليكون، تعلمت سنيوة normal، mais obligé تعلم papier cuisson. Donc ثورا على ال four اذيو 7 اميد 10 دقائق. ثورا تقلع la crème ينو، ال récipient يني علق في الفريجيدير، على ال congélateur، امي قلدا صمات، علق 250 غرام ماسكاربون، 250 غرام ماسكاربون، ونزيد ماسكاربون ايضا علق في الفريجيدير، تقل تصمات مليح. الماسكاربون تاني ديروه في الفريجيدير يولي بارد باش يطلع مع la crème. Donc 250 grammes de mascarpone. 200 millilitres de crème liquide bien froide. La crème liquide ديروها باردة، أنا حطيتها شوية هكذا في ال congélateur. زيدوا deux pots de yaourt à votre goût. كل واحد يدير ال goût اللي يحب. انا درت Danette vanille. على غسين les pots de yaourt vanille، كل واحد علم وين تبغي، ما بغي vanille، caramel، chocolat. تزمر même تعلم des yaourts normal، aromatisé، fraise، framboise، n'importe. Au citron aussi, c'est très bon. Voilà, je mélange tout ça. وسرنوغ يوث la vanille et 50 grammes de sucre glace، 50 غرام نسكر glacé، سكر ناعم 50 غرام. Voilà. Sucre glace ني غربلمت bien sûr، باش كتكسن les grumeaux ني. Je mélange، ومن بعد في ال batteur je monte ma crème. تدمغ ال batteur، عاد خلطغ la crème هي مي ثقلت شغل de la mousse. تقل، تفغ كاين légère، aérée، تولي كيما une mousse. Je couvre ma crème et je la mets au frais. اتكوفريغ س البلاستيك وتعلق الفريجيدير باش كترنا تطف شويه. زعما ماشي تفغ la crème هي. Franchement, elle est très très bonne, même pour un tiramisu. تزعما ما تعلم زيس. تورا كماسيغ المونتاج الكاطو ينو، نكي على غد deux génoises هكايا، deux. Il faut تقيسم باش كي نتعلم كيف كيف. زعما ماشي قاصر كذا، j'avais pas de règle، donc قاصر سويني. اتبطو en deux. Voilà، اتبطو هكاك تلمس en deux. Et je fais la même chose avec la deuxième génoise. La deuxième génoise هي مي يبطايس شويه يوكسر يدمية زوح يسكت فيت quand même. Donc زعما مشيت تبطيغ، عاود غبطيغ تكيك غاس زياده نيا. Voilà، مشيت تتعلق. Déjà كلا يبارك تفغد تمقرانت، donc العاليت كان. هاتايا ثورات، je commence le montage. هاد كماسيغ المونتاج ن الكاطو ينو. Franchement, il est très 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 bon الكاطو هي، والله on dirait دوينا البيع. On dirait دويني دنتا هكاك البيع ال pâtissier كلي. ال sirop على غاس السكر، على غاس ازقن الكيلة السكر، الكيلة نوامان، un verre، un demi-verre de sucre cristallisé، un verre d'eau، الواحي ديوث la vanille. علق في حما ومن بعد تجي خدي سماط. Il faut pas imbiber votre gâteau اكن ال sirop ني يحمى. Il faut تجمل ال sirop ني ذي سميط باش la crème نتفسينا ما يلا ال sirop ني حما، la génoise نون تحمى، la crème ني اتفسي automatiquement اتفسي. Donc كي تجي la génoise نو تصمات، ال sirop ني ذا سمات. Voilà, je l'ai imbibé, je l'ai bien imbibé، زرما مش. ومن بعد على une couche la crème. La crème على الماس une bonne couche باش كيما تبطم تديبين، ماشي زعما داك حل كان على الماس une bonne couche. Les mesures هي كوم دعلغ. Franchement فريد قد قد يقيم يد équivalent 2 cuillères à soupe la crème. زرمامك على الماس une bonne couche. تورا كنت جغ اتكمل ما تزرم la vidéo هي كيفكر المونتاج ن الكاطو ين يناير. Voilà la dernière couche. Tura ceɛleɣ la crème sufell, ceɛleɣ partout, wa tt-ɛelleɣ deg le frigidaire. Avant de décorer mon gâteau, ad tt-ɛelleɣ qbel, ad ɛelleɣ la tarte-inu deg le frigidaire, ad teṭṭef cwiya. Umbeɛd nekkini ssefsiɣ-d le chocolat, chocolat au lait, chocolat noir, chocolat, ayen tebɣim. Nekkini ɛelleɣ une petite décoration kan. Nekki, comme je vous dis à chaque fois, je suis nulle deg les décorations, les gâteaux. Donc, ddmeɣ-d chocolat praliné, ssefsiɣ-t dans un bain-marie. Donc, dewwebt le chocolat تاعي dans un bain-marie. و je vais commencer de décorer. Je vais juste faire un signe imaziɣen, signe kabyle مع l'année. و je décore هكا كان vite fait. Après, pour la décoration, c'est le choix. Nekki vite fait kan. Donc, C'est quoi ça, Lia ? Après, ad mesḥeɣ ikelli. Le chocolat-nwen ilaq ad yili d asemmaḍ. Ad t-tesseḥmum, mbeɛd ǧǧem-t ad yismiḍ. Sinon, la crème-nwen ad tefsi. Désolée pour la décoration. Je suis pas douée pour la décoration. Le gâteau ad d-ɛelleɣ bien et tout, mais pour décorer. Ad mesḥeɣ akken zzyada هي. C'est bleu, vert, jaune. Pousse-toi. Ah, maman, c'est 44 minutes pour Julie. Vert, jaune. Bleu. Le bleu. Le bleu. Attends. Elle fait quoi ? C'est le signe des Imaziɣen. Bleu, vert, bleu, vert, jaune, jaune, bleu, bleu. C'est comme des couleurs. Hop, il y en a un qui est tombé. Vert. Je vais le ramasser. Je vais le manger. Ah, je l'ai mangé. Vert. Vert. Et voilà mon gâteau Imaziɣen. Ataya, ɛelleɣ-as juste, sɛiɣ le colorant, donc ɛelleɣ-as des Smarties avec les couleurs du drapeau amazigh. Et voilà. Donc, ad t-ɛelleɣ deg frigidaire, umbeɛd ad ken-d-weriɣ ma tedduɣ amek yemmug. Voilà, voilà, ẓrem amek i d-iffeɣ lgaṭu-inu. Tura ẓrem amek i d-iffeɣ sdaxel. Bṭiɣ, tibṭa facilement, plus, genre, ur yemmélange ara la crème-nni lwaḥid lgaṭu, ẓrem amek c'est net sdaxel. Même si deg berra, c'est pas vraiment net la décoration, mais sdaxel, regardez de vous-même. Donc, inchallah teɛǧeb-awen la recette-inu. Ur tshum ara un j'aime, un commentaire. Je vous dis à très vite, inchallah, avec d'autres recettes sucrées, salées, modernes, traditionnelles. Prenez soin de vous. Salam.